Prezidente José Ramos Horta kondekora Liurai Brunei Darussalam, Sultan Haji Hassanal Bolkiah, ho medalla Orden Timor-Leste, iha selebrasaun loron restaurasaun independénsia ba dala 22 tinan neen. Serimónia kondekorasaun ne'e realiza iha segunda-feira, loron 20 fulan Maiu tinan 2024, hafoin serimónia isar bandeira iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. No Estadu Timor-Leste oferese kondekorasaun ida-ne'e tanba Liurai Brunei Darussalam sai hanesan ezemplu ida ba pás no estabilidade iha mundu, liga ho mundu ne'ebé ohin loron iha inserteza laran. Mundu ida-ne'e la hanesan ona bainhira parede ou didin Berlin nian ne'ebé harahun tiha ona iha loron 9 fulan Novembru tinan 1989. Fulan Novembru tinan 1989. Maibé Brunei Darussalam sai hanesan fatin ida ne'ebé nakonu ho dame, hodi fó esperansa hikas ba mundu ida-ne'e, no sai ezemplu ida oinsá mak povu, Estadu no governu iha kada nasaun bele kria pás, harmonia no hakmatek. Prezidente Horta relembra bainhira nia halo viajen ba nasaun Brunei Darussalam iha fulan Novembru tinan 2023, iha ne'ebé Xefe Estadu simu benvindu ida ke estraordináriu husi Majestade ho nia membru sira husi família royal governu, inklui mós husi povu Brunei. Sua Majestade Sultan Haji Hassanal Bolkiah, mezmu nia asume kargu oioin iha ninia nasaun no exelénsia, nia mós nafatin sai ezemplu ida kona-ba lideransa no kompromisu ba pás, toleránsia no fraternidade umana. Aleinde ne'e, nia mós sai nu'udar xefe Estadu ne'ebé mak senior ho esperiénsia barak liu iha Asosiasaun Nasaun Sudeste Aziátiku ASEAN, nu'udar manorku dahuluk ne'ebé fó onra ba ita liuhusi ninia prezensa, mezmu ho difikuldade ho dezafiu hirak ne'ebé Timor-Leste iha hodi simu Liurai Brunei ne'e. Ida-ne'e hatudu ninia umildade no karakter simples, líder vizionáriu ida ne'ebé lidera misaun negosiasaun nian atu hetan independénsia ho dame ba Brunei Darussalam, ne'ebé rezulta tratadu amizade no kooperasaun ho Grande Británia, hodi fó soberania tomak ba Brunei iha tinan 1984. Portantu, Timor-Leste ho Brunei iha prinsípiu ne'ebé hanesan: esforsu hamutuk, promove sidadaun sira-nia moris di'ak, no nasaun rua mós nu'udar nasaun joven ne'ebé hatudu ona reziliénsia no dedikasaun ba dezenvolvimentu umanu no ekonómiku ho sidadaun sira hanesan sentru ida. No Timor-Leste hakarak kontinua banati tuir modelu dezenvolvimentu sustentável ida ne'ebé ba ambiente ho kualidade servisu públiku ne'ebé aas, hodi fornese ba sidadaun sira asesu ba servisu báziku ne'ebé hanesan sira-nia direitu. Enkuantu Brunei Darussalam hanesan liña dahuluk ne'ebé lidera dezenvolvimentu umanu no índise 0.823 ba klasifikasaun 50 husi nasaun ho territóriu 203 no parte husi nasaun 22 ne'ebé riku liu iha mundu, ho rendimentu médiu kapitál mais ou menus dolar amerikanu 31,410. Xefe Estadu mós hato'o agradesimentu wa'in ba Sua Majestade Sultan Haji Hassanal Bolkiah ne'ebé kontinua apoia Timor-Leste nia prosesu adere ba ASEAN, no mós ba kompromisu Brunei nian ba Timor-Leste ba progresu no integrasaun rejionál. No apoiu ida-ne'e sai nu'udar instrumentál ida iha progresu ne'ebé hala'o ona iha tinan hirak liubá. Nune'e iha selebrasaun loron istóriku ida-ne'e, ita renova ita-nia kompromisu atu hametin liután ligasaun entre ita-nia nasaun, liuhusi promove kooperasaun iha setór oioin, inklui turizmu, infraestrutura bázika, edukasaun, saúde, transporte, indústria, manufatura no estrasaun, agrikultura, peskas, floresta, produsaun ai-han no protesaun ambientál, iha kompromisu atu aproveita oportunidade sira bele oferese husi ekonomia verde no azúl, hodi aliña iha ita-nia an no kompromisu sira ba ASEAN no objetivu. Tanba ne'e, ho espíritu kolaborasaun ho amizade ne'ebé iha, hein katak setór privadu Brunei Darussalam bele kolabora ho setór privadu nasionál kona-ba empreza foun hirak ne'ebé bele fó benefísiu ba povu no promove dezenvolvimentu sustentável iha rejiaun laran tomak. Ikusliu Prezidente Horta esperansa ho vizita Xefe Estadu Brunei ne'e sei fó hanoin fali kona-ba saida mak Timor-Leste bele atinje hamutuk no sai inspirasaun ba futuru ne'ebé naroman liután, tantu ba Timor-Leste no Brunei Darussalam. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.